Walaupun kecil tapi manfaatnya banyak ya untuk tetes kucing ya. Nanti mengobati kucing yang terkena flu, pilek ataupun yang terkena batuk. Cara pemakainya seperti apa? Nanti misalnya ini kucingnya sakit, kita teteskan aja ya, kita teteskan, cukup di 2 tetes teman-teman. 2 tetes ya. Ini kalau yang beratnya itu di 1 kiloan itu 2 tetes, per kilonya itu 2 tetes teman-teman. Ini kasih yang seperti ini. Kalau misalnya nanti kucingnya nggak mau, kasihnya di wet food seperti ini bisa, atau di air minumnya ya, pakainya obat kucing D2 seperti ini. Mungkin kalau misalnya teman-teman pengen tanya belinya di mana, bisa hubungi ke kita ataupun follow dulu ya.